Halo Sobat Dundun, welcome back to this channel again. Apa kabar kalian teman-teman? Saya mohon maaf ya karena beberapa minggu ini saya belum bisa upload video karena memang ada kesibukan tersendiri. Jadi kali ini saya baru bisa upload video. Dan teman-teman, di masa pandemi ini saya harap kalian sehat-sehat saja, tetap menjaga protokol kesehatan. Kalaupun keluar rumah silakan pakai masker, jaga jarak, dan jangan lupa bawa hand sanitizer untuk cuci tangan. Nah teman-teman, kali ini ada yang mau saya ceritakan kepada kalian dan saya mau bahas ya. Saya tidak tahu apakah ini termasuk cerita horor atau enggak, tapi ini adalah pengalaman pertama saya yang menurut saya ini janggal dan baru kali ini saya alamin. Oke, saya mulai aja langsung, gak usah panjang-panjang. Di video saya, 2 video sebelum saya merekam ini, saya kan membuat konten tentang suara hujan ya. Jadi suara hujan ini saya rekam ya, dan saya jadikan konten. Saya edit, saya jadikan konten. Nah, tapi yang menjadi kejanggalan ya, di saat saya mau mengedit itu kan saya dengarkan dulu nih semuanya. Saya dengarkan dulu itu kalau nggak salah 3 menitan, dan saya ulang sampai 30 menit ya. Saya ulang prosesnya sampai 30 menit, jadi durasi video itu 30 menit. Tapi ada di menit-menit pertengahan atau menit-menit menuju akhir itu, di saat saya merekam suara hujan, ini kondisinya malam ya teman-teman ya, kondisinya malam, dan saya pastikan tidak ada orang di sekitar saya saat itu. Jadi suasananya sunyi, dan ini di kos-kosan tempat saya tinggal begitu. Nanti saya akan berikan tempatnya ya, di mana saya merekam suara hujan, di mana saya meletakkan handphone. Setelah saya sudah selesai merekam di 3 menitan itu ya, ini kan saya putar lagi dan saya mau edit ya. Di saat saya putar tersebut lah, di saat saya putar ulang, ini saya mendengar seperti ada suara. Teman-teman bisa menebak nanti ya, itu suarakah atau apa, saya nggak tahu. Nanti saya putarkan. Nanti video, bukan video, nanti suara rekaman hujan itu akan saya persingkat ya. Jadi saya nggak memutarkan 3 menit full agar teman-teman bisa lebih hemat kuotanya ya. Nah, saya minta pendapat teman-teman. Jikalau teman-teman bisa menebak suara apa yang ada di dalam video tersebut, nanti komen di bawah ya. Karena saya sudah mendengarkan sampai 10 kali, saya nggak ngerti apa yang disebutkan di suara tersebut begitu. Bahkan sampai saya perdengarkan ke teman saya juga, sama aja, nggak paham, kita nggak paham sama sekali. Nah teman-teman, ini pengalaman pertama saya. Saya rasa ada kejanggalan di sini, tapi ya sekali lagi saya bilang bahwa saat itu sama sekali tidak ada orang ya. Itu jam 10 malam ke atas itu kalau nggak salah saya rekam, ketempatan hujan ya, saya rekam. Dan di sekeliling saya itu sunyi, sepi, nggak ada orang sama sekali. Saya bisa pastikan itu gitu. Nah, silakan dengar teman-teman rekamannya. Kalau memang kalian paham apa yang diomongkan di dalam rekaman tersebut, di dalam suara tersebut, ya, tolong komen di bawah ya. Jadi sampai sekarang ini masih saya anggap misteri, ya, masih saya anggap misteri. Dan ya begitulah, kita nggak perlu takut ya. Tapi ini membuat saya penasaran sih sebenarnya, makanya saya sampai upload video ini. Jadi kalau teman-teman bisa memberikan informasi mengenai apa yang kalian dengar, silahkan komen di bawah. Nanti suara hujan tersebut saya edit ya, karena normalnya dia 3 menit lewat sekian detik panjang durasinya. Tapi nanti saya akan persingkat, nanti silahkan teman-teman dengar. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton video ini ya. Kita bertemu di next video. Jaga kesehatan, tetap sehat, dan bye bye.